Bonjour, bien-aimé de Dieu. Que la paix du Seigneur remplisse ton cœur dès les premières lueurs de ce matin nouveau. Ce jour n'est pas un hasard, il est une invitation divine, une promesse silencieuse que le ciel renouvelle pour toi. Avant de te lever, avant de parler, avant même de te perdre dans les pensées du jour, le Saint-Esprit t'invite à prier d'abord. Car prier avant tout, c'est remettre la clef de ta journée entre les mains de celui qui connaît déjà la fin depuis le commencement. Peut-être que tu te lèves ce matin avec un poids que personne ne voit. Tu souris dehors, mais ton âme soupire à l'intérieur, cherchant une direction, un signe, une voix qui apaise. Tu as tant donné, tant attendu, et parfois le silence de Dieu t'a paru comme un mur infranchissable. Pourtant, si tu écoutes bien dans le calme de ton cœur, tu entendras ce murmure doux et ferme qui dit « Je n'ai pas oublié tes prières ». Dieu n'est pas en retard, il est en train de préparer un dénouement qui dépasse ta compréhension. La parole du jour est tirée du livre de Jérémie, chapitre 29, verset 11. Car je connais les projets que j'ai formés pour toi, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de te donner un avenir et une espérance. Ce verset n'est pas une simple phrase décorative, c'est un contrat divin gravé dans le cœur de Dieu. Aujourd'hui, il te le rappelle, non pas pour flatter ton âme, mais pour rallumer ta foi. Même si tu ne vois rien bouger, Dieu travaille derrière le rideau de ton attente. Dans Jérémie 29, Dieu parle à un peuple captif, un peuple en exil, perdu dans un pays étranger. Ils pensaient que tout était fini, que la promesse était morte, que Dieu les avait oubliés. Mais au milieu de leur arrois, Dieu leur envoie cette parole d'espérance, cette promesse d'un futur meilleur. Il leur dit de bâtir, de planter, d'attendre, car même dans la terre de la confusion, il y a une graine de restauration. Et ce matin, Dieu te dit la même chose. Ne t'arrête pas, ne t'enterre pas, je suis encore avec toi. Il y a dans la fidélité de Dieu une lenteur qui n'est pas du retard, mais une sagesse céleste. Il sait quand briser, quand reconstruire, quand ouvrir et quand fermer. Il ne te prive pas de ce que tu veux, il te prépare à le recevoir au bon moment. Si Dieu tarde, c'est parce que sa bénédiction doit te trouver mûr, pas vulnérable. Le plan de Dieu n'est jamais en crise. C'est ton impatience qui te fait douter de son calendrier. Souviens-toi de Joseph, vendu par ses frères, oublié en prison, trahi par les siens. Tout semblait perdu, mais Dieu transformait son exil en élévation. Ce qui devait être sa fin est devenu le tremplin de sa destinée. Ce matin, Dieu te dit, ne pleure pas sur ce qui t'a rejeté, car ce rejet est la main invisible qui t'a poussé vers ma promesse. Ce qui t'a brisé n'était pas la fin, c'était la préparation. Et regarde encore Abraham, à qui Dieu a dit, va-t'en de ton pays et marche vers le lieu que je te montrerai. Il n'avait pas la carte, seulement la voie. Il ne savait pas où il allait, mais il savait avec qui il marchait. Toi aussi, tu n'as peut-être pas toutes les réponses, mais tu as la présence. Et la présence de Dieu vaut plus que 1000 explications. Cette prière du matin n'est pas une simple routine, c'est une arme spirituelle. Elle va réaligner ton âme, fortifier ton esprit et replacer Dieu au centre de ta journée. Car quand tu pries d'abord, tu invites le ciel à gouverner la terre de ton cœur. Et quand le ciel règne en toi, aucune tempête ne peut t'abattre. Reste bien jusqu'à la fin de cette prière, car Dieu va te révéler une parole prophétique tirée de Jérémie 21. Une promesse précise qui s'adressera à ta saison actuelle. Une parole qui éclairera ta route. Le Seigneur veut déposer en toi quelque chose de nouveau aujourd'hui. Un feu doux, mais puissant, un calme profond, mais transformant. Si ton cœur est prêt, cette parole te trouvera et portera du fruit. Seigneur, merci pour ce matin, merci pour ce souffle que tu m'as redonné, pour cette lumière qui perçait les ombres de mes doutes. Merci pour ton amour constant, pour ta patience envers mes lenteurs, pour ta grâce qui me poursuit même quand je me perds. Tu es fidèle quand je vacille. Tu es constant quand je change. Tu es proche quand je crois que tu es loin. Et ce matin encore, je veux me lever dans ta... Je te donne mes pensées, Seigneur. Purifie-les de la peur, de la confusion, des regrets d'hier.
Fais taire les voix du passé qui m'accusent, les voix du monde qui me fatiguent, les voix de l'ennemi qui me découragent. Mets en moi une seule voix, celle de ton esprit, douce, claire, ferme, rassurante. Que mes pensées s'alignent sur tes promesses et non sur mes problèmes. Je te donne mes pas, Seigneur. Conduis-les dans les chemins de ta volonté, même s'ils me semblent étroits ou inconnus. Je ne veux pas courir devant toi, ni traîner derrière toi, mais marcher à ton rythme. Montre-moi le temps de me taire et le temps d'agir, le temps de patienter et le temps de bâtir. Je choisis la direction de la paix, pas celle de la précipitation. Je te donne mes émotions, Seigneur. Cale les tempêtes intérieures, les blessures encore ouvertes, les peurs qui se déguisent en colère. Enseigne-moi à ressentir sans me laisser submerger, à aimer sans perdre ma paix, à espérer sans condition. Que ma sensibilité devienne une force entre tes mains et non une faiblesse dans celle du monde. Apprends-moi à trouver ma stabilité dans ta présence. Je te donne mes projets, Seigneur. Certains dorment depuis trop longtemps dans un tiroir de mon cœur. D'autres me semblent impossibles à réaliser. Mais aujourd'hui, je ne veux plus agir seul. Je veux que ta volonté soit le fondement de mes plans et ta sagesse le guide de mes décisions. Ouvre les portes que je dois franchir et ferme celles qui ne sont pas pour moi. Je te donne ma maison, Seigneur. Que ta paix règne dans mes murs, que ta présence habite mes conversations, que ton esprit inspire l'atmosphère. Éloigne tout ce qui n'est pas de toi, toute énergie de discorde, toute fatigue spirituelle. Que chaque pièce devienne un lieu d'adoration, chaque repas un moment de grâce, chaque regard un reflet de ton amour. Fais de ma maison un sanctuaire pour ta gloire. Je te donne ma langue, Seigneur. Mets un garde à ma bouche. Que mes paroles soient lumière et non blessure. Aide-moi à parler avec bonté même quand je suis blessé, à bénir même quand on me critique, à édifier même quand je suis fatigué. Que chaque mot soit une graine de paix et non une flèche de colère. Donne-moi la sagesse de me taire quand le silence glorifie ton nom. Je te donne mes mains, Seigneur. Utilise-les pour servir, pour relever, pour créer, pour bénir. Qu'elles ne fassent pas seulement des gestes, mais qu'elles transmettent ton amour, que ce que je touche porte ta marque, que ce que je construis te glorifie. Je veux être un instrument, pas un spectateur, un canal, pas un réservoir. Je te donne mes oreilles, Seigneur. Aide-moi à entendre ta voix au milieu du bruit, à discerner la vérité dans le tumulte, à reconnaître ta parole parmi les mensonges. Apprends-moi à écouter avant de répondre, à comprendre avant de juger. Que mes oreilles soient ouvertes à ton esprit et fermées à la peur. Je te donne mes yeux, Seigneur, qu'ils ne s'arrêtent pas sur ce qui brille, mais sur ce qui est vrai. Qu'ils ne se perdent pas dans les illusions du monde, mais se fixent sur la lumière de ta présence. Aide-moi à voir les autres comme toi. Tu les vois, à déceler la beauté cachée sous les blessures, la valeur derrière les défauts. Que mes yeux soient une fenêtre sur ton cœur. Et je te donne, Seigneur, mon temps, chaque minute de ce jour, chaque souffle, chaque silence, chaque rencontre. Je ne veux pas gaspiller ce jour dans la distraction ou l'inquiétude. Je veux vivre pleinement dans l'instant, conscient que chaque moment t'appartient. Enseigne-moi à sanctifier le temps en te mettant au centre. Seigneur, je viens encore à toi. Dans ce calme sacré du matin où tout semble possible, le monde dehors se réveille, mais mon âme veut d'abord t'écouter avant de se disperser. Je choisis de ne pas courir après les urgences, mais de m'asseoir un instant dans ta présence. Parce qu'un jour commencé sans toi est un jour déjà déséquilibré, sans ancrage, sans direction, et je veux que tu sois le centre, le souffle, la raison de tout ce qui commence aujourd'hui. Tu as dit dans ta parole que ceux qui te cherchent de tout leur cœur te trouveront. Alors je te cherche, non pas seulement pour ce que tu peux faire, mais pour qui tu es. Je veux apprendre à t'aimer sans condition, à te louer même sans résultat, à t'attendre même quand le silence s'étire. Je veux que ma foi ne dépende plus des circonstances, mais de ta constance. Tu es Dieu, et cela suffit à mon âme pour se reposer. Je repense à Israël en exil, perdu loin de Jérusalem, croyant que tout était fini. Et pourtant, c'est dans cette terre étrangère que tu as planté l'espérance.
Tu as dit à ton peuple, bâtissez des maisons, plantez des jardins, élevez vos enfants. Même en captivité, tu les appelles à vivre, pas à survivre. Seigneur, enseigne-moi à prospérer même dans mes saisons d'attente. Parfois, ma prière ressemble à un cri qui rebondit contre un mur invisible. J'ai l'impression que mes mots s'envolent sans atteindre le ciel. Mais aujourd'hui, tu me rappelles que même mes soupirs ont de la valeur, que même mes silences sont entendus. Et tu es le Dieu qui écoute le cœur avant les lèvres. Et je sais que tu travailles, même quand je ne sens rien. Tu es le potier et je suis l'argile, fragile, façonnée, souvent fissurée, mais encore utile entre tes mains. Tu ne jettes jamais ce que tu peux restaurer, tu ne casses jamais ce que tu veux purifier. Tes doigts modelant ma vie sont parfois douloureux, mais toujours précis. Tu connais les formes que je dois prendre pour contenir ta gloire. Et aujourd'hui encore, je te dis, fais Seigneur, ce que tu veux faire de moi. Je sais que tes projets pour moi ne sont pas des promesses vides, mais des chemins réels tissés d'épreuves et de miracles. Tu as dit dans Jérémie 29, 11, que tes plans sont de paix, non de malheur. Alors même si la tempête m'entoure, je choisis de croire à la paix qui m'attend. Même si le monde m'épuise, je choisis la promesse au lieu du doute. Et dans cette confiance, mon âme retrouve la force de respirer. Quand je regarde en arrière, je vois des saisons où je croyais que tout était perdu. Mais en vérité, c'est là que tu me préparais le plus. Dans le désert, tu m'as appris la dépendance. Dans la nuit, tu m'as enseigné la foi. Dans la solitude, tu m'as révélé ta fidélité. Tout ce que je croyais être un frein était une formation. Et maintenant, je comprends que ton silence était déjà une réponse. Ce matin, je veux te remercier pour les prières exaucées, mais aussi pour celles que tu n'as pas encore répondues. Car dans l'attente, tu façonnes mon caractère et tu m'apprends à marcher par la foi, pas par la vue. Tu transformes mes retards en rendez-vous divins et mes frustrations en direction cachée. Rien n'est perdu, tout est utilisé par toi. Je choisis de t'honorer même dans le pas encore. Seigneur, remplis mon cœur d'humilité. Donne-moi la sagesse de ne pas comprendre tout, mais de tout confier. Aide-moi à ne pas douter de ton amour quand tu disciplines mes pas. Enseigne-moi à ne pas interpréter ton silence comme ton absence. Et fais-moi reconnaître ta main même quand elle corrige au lieu de caresser. Je sais que ton plan pour moi est plus vaste que mes prières, plus précis que mes rêves, plus pur que mes désirs. Et je veux me soumettre à ce plan, même quand il défie ma logique. Tu es le Dieu des retournements soudains, des saisons imprévues, des miracles discrets. Tu ouvres des chemins dans les déserts et tu fais jaillir l'eau des pierres. Je crois à ton timing, même s'il me fait attendre. Regarde mes luttes intérieures, Seigneur. Tu vois mes efforts, mes doutes, mes combats invisibles. Viens apporter la clarté là où règne la confusion, la paix là où domine la peur, la foi là où persiste le découragement. Quand mes émotions s'emballent, rappelle-moi que ton amour est stable. Quand des forces se faiblissent, fais-moi puiser dans la tienne. Je ne veux pas seulement être béni, je veux être un canal de bénédiction. Que mes paroles soulagent, que mes gestes inspirent, que ma vie témoigne. Utilise-moi aujourd'hui pour encourager quelqu'un, même par un simple sourire ou un mot. Que je sois la preuve vivante que ta paix existe encore et que ceux qui me croisent ressentent quelque chose du ciel. Seigneur, garde-moi de l'amertume qui ronge et de la comparaison qui vole la joie. Apprends-moi à célébrer les victoires des autres comme si c'étaient les miennes. Libère-moi du besoin de prouver et remplis-moi du désir de servir. Je ne veux pas s'être admiré, je veux être utile. Et si personne ne me voit, que le ciel me voie, et cela me suffit. Je t'apporte aussi mes relations, Seigneur. Bénis ceux que tu as placés dans ma vie, même ceux qui m'ont blessé. Aidez-moi à aimer sans condition, à pardonner sans calcul, à rester doux sans être naïf. Enseigne-moi à poser des limites saines sans durcir mon cœur. Que chaque relation devienne un lieu où ton amour respire librement. Seigneur, prends soin de ma famille. Protège ceux que j'aime, même quand je ne peux pas être près d'eux. Étends ta main sur mes enfants, sur mes parents, sur tous ceux qui portent mon nom dans leur cœur.
Garde-les des pièges du monde et remplis-les de ton esprit. Que ta paix demeure dans nos foyers comme un parfum qui ne s'éteint jamais. Je t'apporte mes besoins, Seigneur, non pas comme un mendiant, mais comme un enfant confiant. Tu connais mes manques avant même que je les nomme. Tu sais ce qui me pèse, ce qui m'inquiète, ce que j'essaie de contrôler. Aujourd'hui, je relâche tout, car je sais que tu es mon pourvoyeur, mon soutien, ma source inépuisable. Et maintenant, Seigneur, fais taire les bruits intérieurs. Je veux entendre ta voix plus que mes peurs. Que ce matin soit un sanctuaire, un espace où ton esprit descend et aligne tout en moi. Fais tomber les poids, les tensions, les fardeaux que je ne devais jamais porter, et remplis-moi d'une paix qui dépasse toute intelligence. Seigneur, je me tiens encore devant toi comme un enfant qui sait que sa sécurité ne vient pas de ce qu'il possède, mais de la main qui le tient. Ce matin, je veux me rappeler que tout ce dont j'ai besoin se trouve déjà en toi. Je n'ai pas besoin de tout comprendre pour être en paix, j'ai juste besoin de rester dans ta présence. Parce que dans ta présence, la peur s'éteint, les pensées s'apaisent et la foi reprend vie. C'est là, dans le silence de ton amour, que mon âme apprend à respirer à nouveau. Tu as promis que tes projets pour moi sont des projets de paix et non de malheur, et je m'accroche à cette parole comme à une ancre. Quand le monde s'agite et que les nouvelles me troublent, je reviens à Jérémie 29, 11. Et je me dis que rien n'échappe à ton plan. Même ce que je n'aime pas aujourd'hui, tu peux l'utiliser demain pour ma croissance. Ce que je considère comme une perte est souvent un détour divin. Et même mes échecs, tu les transformes en fondation pour ma foi. Seigneur, ouvre mes yeux pour que je voie ta main dans les petites choses. Aide-moi à reconnaître ta bonté dans le simple fait d'être encore debout. Souvent, je cherche le spectaculaire, mais tu te caches dans l'ordinaire. Tu es dans le lever du soleil, dans le souffle qui m'anime, dans le battement régulier de mon cœur. Chaque détail de ma vie est un rappel que tu n'as jamais cessé d'être là. Je repense à Daniel, captif à Babylone, mais toujours debout dans la foi. Il priait 3 fois par jour. Même quand le décret royal voulait le faire taire, il n'a pas négocié sa fidélité, même au prix de sa liberté. Et c'est dans cette constance que tu as fermé la gueule des lions. Seigneur, fais de moi un Daniel dans ma génération, quelqu'un qui prie d'abord avant d'agir, qui obéit avant de comprendre. Je repense aussi à Esther, qui a risqué sa vie pour sauver son peuple. Elle aurait pu se taire, se cacher, ignorer l'appel, mais elle a choisi la foi plutôt que la peur. Et parce qu'elle s'est levée, des milliers ont été épargnés. Seigneur, donne-moi ce courage, cette obéissance, sans condition, que ma vie serve à quelque chose de plus grand que moi. Ce matin, je sens ton esprit me dire, ne cours plus après les portes, je suis la clé. J'ai souvent cherché à forcer ce que tu voulais garder fermé. J'ai voulu comprendre ce que tu voulais que je vive, simplement par la foi. Mais aujourd'hui, je dépose mes stratégies humaines, mes plans sans prière, mes décisions prises dans la hâte. Je veux apprendre à attendre ta direction avec patience et confiance. Seigneur, fais taire les voix qui me disent que c'est trop tard. Rappelle-moi que le temps est ton serviteur, pas ton maître. Même si les années passent, ta promesse reste jeune, vivante et prête à s'accomplir. Ce que tu as dit, tu le feras. Et même si je suis fatigué d'attendre, je choisis de croire encore une fois. Je te confie mes blessures invisibles, celles que je porte avec le sourire, celles que je cache sous le savate. Tu les vois, Seigneur, et tu ne les ignores pas. Tu sais où le cœur s'est fendu, où la confiance s'est brisée, où la paix s'est perdue. Viens poser ta main là où aucun mot ne suffit. Fais renaître ce que la douleur a étouffé. Je sais que tu es le Dieu de la restauration. Tu ne répares pas à moitié, tu reconstruis sur du neuf. Là où le monde colle les morceaux, toi tu refais le vase. Là où l'homme abandonne, toi tu recommences. Et chaque fois que je reviens à toi, je sens que tu recommences aussi en moi. Seigneur, enseigne-moi à pardonner comme toi tu pardonnes. Ce n'est pas facile, je le sais, mais je ne veux plus rester prisonnier du passé.
Je veux relâcher les chaînes des rancunes qui m'étouffent. Libère-moi de la vengeance qui fatigue mon âme. Fais-moi comprendre que pardonner, ce n'est pas justifier l'autre, c'est libérer mon cœur. Je veux apprendre à marcher léger, à ne pas accumuler les offenses, à ne pas ressasser les blessures, car chaque poids non remis te vole ma paix. Et je veux cette paix, Seigneur, cette paix que le monde ne peut pas donner, cette paix dont Jésus a parlé. Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Jean, rappelle-moi que la paix n'est pas l'absence de tempête, mais la présence de ton esprit au milieu d'elle. Que même quand les vagues montent, je peux dormir dans la barque, car tu es là. Quand tout chancelle, tu es le rocher sous mes pieds, et quand je ne sais plus où aller, tu es encore le chemin. Seigneur, sois mon calme quand tout s'agit. Je veux me lever aujourd'hui avec la conviction que tu marches devant moi, que ma journée n'est pas un hasard, mais une mission, que chaque regard croisé, chaque parole dite, chaque décision prise peut être un acte de foi. Aide-moi à vivre avec intention, avec douceur, avec gratitude, que tout en moi reflète ta lumière. Si mes pas sont faibles, soutiens-moi. Si mes mains tremblent, fortifie-les. Si mon cœur se trouble, apaise-le. Si mes pensées s'égarent, ramène-les à toi. Que je ne me lève pas seulement pour travailler, mais pour témoigner. Je veux marcher dans ton rythme, Seigneur. Pas dans celui du monde, pas dans celui des autres, mais dans celui de ton esprit. Enseigne-moi à ne pas me comparer, à ne pas courir des courses qui ne sont pas les miennes. Je veux être fidèle, pas célèbre, obéissant, pas applaudi, car c'est dans la fidélité discrète que se trouve ta faveur. Je me souviens de ce que tu as fait hier, et cela suffit pour croire que tu feras encore aujourd'hui. Tu as ouvert la mer pour Moïse, tu as nourri Élie dans le désert, tu as relevé Pierre après sa chute. Et si tu l'as fait pour eux, tu le feras pour moi, car tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, remplis cette journée de signes de ta présence. Pas forcément de grands miracles, mais de petites confirmations qui apaisent l'âme. Un mot, un regard, un sourire, une paix soudaine, un calme inattendu. Que ma foi trouve des traces de toi dans chaque détail et que mon cœur sache te reconnaître, même quand tu passes en silence. Seigneur, ce matin encore, je veux que ma prière soit un pont entre ma faiblesse et ta force. Je ne veux plus vivre selon mes émotions, mais selon ta vérité. Quand mes pensées s'emballent, que ta parole soit l'encre qui me ramène au calme. Quand mon cœur s'agite, que ta voix soit le rocher qui stabilise mon âme. Je veux me souvenir que tout ce qui est confié entre tes mains est déjà en sécurité. Tu m'as appris que la prière n'est pas une évasion, mais une construction. Chaque matin où je prie, je bâtis un autel invisible entre la terre et le ciel. Dans cet autel, mes larmes deviennent semences, mes soupirs deviennent chants, et mes doutes deviennent confiants. Rien n'est perdu quand je prie, car tout ce que je te remets devient entre tes mains un futur plein de sens. Seigneur, enseigne-moi à bâtir avec patience, pierre après pierre, foi après foi. Ta parole dans Jérémie 29 n'était pas dressée à un peuple libre, mais à un peuple brisé. Et pourtant, tu leur dis, je connais les projets que j'ai formés pour vous. Quelle puissance dans cette promesse! Même au milieu de la captivité, tu planifies la délivrance. Même dans la confusion, tu écris encore la paix. Seigneur, je te confie ma journée, mes décisions, mes détours et mes imprévus. Je ne sais pas tout ce qu'elle contiendra, mais je sais que rien ne te surprendra. Sois le GPS invisible de mon âme, la lumière dans mes carrefours, le signal dans mes silences. Quand je ne saurai pas quoi dire, mets les mots dans ma bouche. Quand je ne saurai pas quoi faire, mets la paix dans mon cœur. Je sais que tu agis même dans l'attente, même quand les choses paraissent immobiles. Ce que je crois figé, tu le travailles en secret. Ce que je crois perdu, tu le repositionnes à ton heure. Seigneur, aide-moi à ne pas confondre ton silence avec ton absence. Rappelle-moi que l'arbre semble mort en hiver, mais qu'il prépare déjà son printemps. Je veux prier pour ceux qui se lèvent ce matin avec la peur dans le cœur. Pour ceux qui doutent de ton amour, pour ceux qui sont fatigués de croire, pour ceux qui pensent que leur histoire est finie. Seigneur,
Visite-les maintenant par ton esprit. Dis-leur que rien n'est terminé quand c'est toi qui écris la suite. Fais-les sentir que ta main est encore posée sur eux. Je prie pour les foyers divisés, pour les couples à bout de souffle, pour les familles qui ne se parlent plus. Seigneur, fais descendre ta paix là où il n'y a plus de mots. Rappelle que tu es le Dieu des réconciliations et non des ruptures. Éteins les feux de la colère, brise les murs de l'orgueil, restaure ce qui a été abîmé. Fais de nos maisons des refuges, pas des champs de bataille. Je te confie aussi les travailleurs, ceux qui vont partir aujourd'hui, fatigués mais courageux. Donne-leur la grâce d'accomplir leurs tâches avec paix et intégrité. Protège-les des paroles blessantes, des injustices, du découragement. Bénisse les œuvres de leurs mains et accorde-leur la faveur divine dans leurs efforts. Que chaque lieu où ils passent soit imprégné de ton parfum de paix. Seigneur, souviens-toi aussi de ceux qui cherchent encore leur voie, ceux qui ne savent plus pourquoi ils se lèvent, pourquoi ils vivent, pourquoi ils essaient encore. Viens redonner du sens à leur souffle, du but à leurs pas, de la lumière à leur route. Montre-leur que chaque jour est une chance de recommencer, que même les chemins perdus peuvent devenir des chemins de grâce quand tu en deviens le guide. Je te rends gloire parce que tu ne méprises pas les petits commencements. Tu fais grandir ce qui semble insignifiant, tu glorifies ce qui paraît faible. Tu fais jaillir l'eau dans les déserts, tu donnes la vie dans les cendres. Seigneur, fais revivre ce qui s'est éteint dans nos âmes. Que ce matin soit un tournant, une renaissance spirituelle, une résurrection intérieure. Tu dis dans Romains 8:31, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Et je m'accroche à cette vérité comme à un bouclier. Tu es mon défenseur, mon avocat, mon refuge. Aucun plan de l'ennemi ne peut prospérer contre ta volonté. Je me lève aujourd'hui dans la victoire, non pas par mes forces, mais par ta fidélité. Seigneur, protège-moi de l'invisible, des flèches qui volent sans bruit, des influences subtiles, des pièges déguisés en opportunités. Mets autour de moi un mur de feu, comme tu l'as fait pour ton peuple. Que chaque attaque soit détournée, chaque mensonge révélé, chaque plan du mal neutralisé. Car tu es mon gardien, et sous tes ailes je me repose. Je veux marcher dans la sagesse aujourd'hui. Ne me laisse pas parler trop vite, ni juger sans comprendre. Aide-moi à écouter avant de répondre, à discerner avant d'agir. Que mes pas soient conduits par ton esprit, non par mes émotions. Et que mes décisions portent toujours le sceau de ta paix. Je te confie mes finances, Seigneur. Donne-moi la discipline de bien gérer et la foi de ne pas craindre le manque. Ouvre des portes que nul ne peut fermer et ferme celles qui ne sont pas pour moi. Donne-moi de semer avec générosité, de partager avec joie, de donner sans calculer, car tout ce que j'ai vient de toi et retourne à toi. Seigneur, garde-moi d'oublier que la vie est un don, que chaque souffle est un miracle et chaque instant une grâce. Ne me laisse pas traverser cette journée sans y voir ta main. Apprends-moi à dire merci plus souvent que aide-moi, et que la gratitude devienne mon langage quotidien. Je veux marcher aujourd'hui avec un cœur léger et un regard clair. Ne pas me laisser voler ma joie par les soucis de demain. Vivre ce jour pleinement, comme une offrande vivante. Marcher humblement, parler avec douceur, aimer sans mesure. Et dans chaque geste, refléter ton cœur. Seigneur, en ce moment de silence sacré, je sens que tu veux me parler d'une manière nouvelle. Tu veux me rappeler que rien n'est fini tant que ton souffle agit encore dans ma vie. Même les chemins tortueux sont redressés quand je les confie à ta main. Même les retards deviennent des rendez-vous divins quand tu en es la source. Et même mes prières les plus faibles deviennent puissantes quand elles passent par ton cœur. Tu dis dans ta parole, vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Jérémie 29:13. Cette promesse résonne ce matin comme un appel et une certitude. Tu veux être trouvé, tu veux être cherché, tu veux être aimé, pas par des gestes vides, mais par un cœur vrai. Seigneur, je veux te chercher avec sincérité et t'aimer sans peur. Je comprends maintenant que chaque prière n'est pas une fuite, mais une rencontre. Quand je te parle, tu bâtis, tu redresses, tu réalignes. Dans le lieu secret,
Tu me refais, tu m'affermis, tu me rends stable. Le monde autour de moi peut bouger, mais ma paix ne dépend plus de ce qui change. Ma paix vient de toi, immuable, éternelle, vivante. Seigneur, dans ta sagesse, tu ne me donnes pas toujours ce que je veux, mais toujours ce qu'il me faut. Tu fermes des portes pour m'épargner, tu retardes des bénédictions pour me fortifier. Tu m'enlèves des choses pour me donner mieux. Et même quand je ne comprends pas, je veux te dire merci, car je sais que tes plans sont toujours bons, même quand mes yeux ne voient pas leur beauté. Je veux apprendre à obéir comme Abraham, qui a quitté tout ce qu'il connaissait sans savoir où tu le mènerais. Il a marché avec une seule carte, ta voix. Et cette voix, Seigneur, je veux l'écouter plus que toutes les autres. Même si tu ne me montres qu'un pas à la fois, je marcherai encore, car chaque pas dans l'obéissance m'approche de ma promesse. Ce matin, je te confie mes attentes, mes espoirs, mes rêves, mes blessures. J'en ai assez de lutter seul, assez d'essayer de tout contrôler. Je veux m'abandonner entre tes bras, sans peur, sans réserve, sans condition. Tu es le Père qui connaît mes besoins mieux que moi-même. Et je veux te laisser être Dieu dans ma vie. Quand je regarde à Jésus, je vois la paix dans le visage de celui qui a tout traversé sans perdre l'amour. Il n'a pas cherché à fuir la croix, il a cherché à accomplir la volonté. Il a prié avant de marcher. Il a obéi avant de comprendre. Il a aimé avant d'être compris. Seigneur, donne-moi ce cœur, ce modèle, cette force tranquille qui change tout. Que ma vie devienne une prière vivante. Je sens que ce matin, tu veux libérer quelqu'un du poids de l'inquiétude. Tu veux dire à cette personne, ne crains pas pour demain, car je suis déjà là-bas. Tu veux enlever la peur de manquer, la peur d'échouer, la peur d'être oublié. Tu veux guérir l'âme fatiguée, celle qui prie sans voir encore de fruits. Et tu veux rappeler, mon silence n'est pas un refus, c'est une préparation. Seigneur, rends-moi sensible à ta direction, que je ne confonde pas la facilité avec la bénédiction. Parfois le bon chemin est étroit, mais il conduit à la vie. Parfois la route la plus calme n'est pas celle que tu veux. Aide-moi à marcher dans la voie de la paix, même si elle passe par le désert. Je te bénis, Seigneur, pour les saisons qui m'ont brisé, car elles m'ont aussi façonné. C'est dans la douleur que tu as forgé ma foi, dans la perte que tu as formé ma gratitude. Et dans la solitude, tu m'as appris la proximité du ciel. Je ne suis plus la même personne qu'hier, car tu as marché avec moi dans le feu sans que je sois consumé. Et pour cela, je t'élève aujourd'hui. Je déclare sur ma vie que je suis couvert par ta main. Aucun mal ne pourra me ravir ce que tu m'as promis. Aucun plan de l'ennemi ne pourra défaire ce que tu as déjà scellé. Mon avenir est entre tes mains, et non dans celle du hasard. Et ce jour, je le vis sous ton autorité, dans ta lumière, avec ta paix. Tu dis dans Romains 8:37, « Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. » Alors, je déclare cette victoire sur mes peurs, mes dettes, mes retards, mes combats. Je proclame que le ciel combat pour moi, que le mal recule, que la grâce avance. Tout ce qui me semblait bloqué va commencer à bouger. Car quand Dieu parle, même le vent obéit. Seigneur, fais descendre ta paix maintenant sur mon cœur, sur ma maison, sur ma famille. Que chaque inquiétude soit remplacée par ta présence. Que chaque confusion soit balayée par ta lumière. Que chaque fardeau soit déposé à tes pieds. Et que ton Esprit Saint prenne toute la place, ici, maintenant. Je sens que cette prière est plus qu'un simple moment, c'est un tournant. Dieu est en train de repositionner quelqu'un dans sa destinée. Ce qui semblait être une perte va devenir une direction. Ce qui semblait un échec va devenir un témoignage. Et cette journée portera le sceau du renouveau spirituel. La parole prophétique de Jérémie 29 retentit encore, car je connais les projets que j'ai formés pour toi, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de te donner un avenir et une espérance. Jérémie 29, 11. Cette parole est pour toi aujourd'hui. Dieu n'a pas changé d'avis sur ta vie. Il te repositionne dans sa promesse. Il t'équipe pour le futur. Il restaure ce que le temps a usé. Alors reçois maintenant cette bénédiction. Que le Dieu de la paix te couvre comme une lumière douce sur ta journée.
Que tes pas soient guidés, que ton cœur soit affermi, que ton esprit soit rempli de foi, que chaque décision soit inspirée, chaque parole porteuse de vie, chaque souffle une louange. Que la faveur de Dieu t'accompagne dès ce matin et t'ouvre des portes que nul ne peut fermer, et que tu marches avec assurance, sachant que le ciel chemine à tes côtés. Ne doute plus, enfant de Dieu. Le plan est en marche, même si tu ne le vois pas encore. Ton avenir est déjà béni, ton chemin déjà préparé, ton miracle déjà en construction. Garde la foi, continue à prier d'abord, à chercher sa face avant toute chose, car celui qui commence sa journée avec Dieu ne se perd jamais dans le bruit du monde. Si cette prière a touché ton cœur, ne pars pas sans agir. Écris « Amen » en commentaire comme un acte de foi, une semence spirituelle dans le sol de ta journée. Clique sur j'aime pour dire à Dieu merci pour cette parole qu'il t'a donnée. Abonne-toi pour recevoir chaque matin la prière que le ciel a préparée pour toi. Et partage cette vidéo à quelqu'un qui a besoin de sentir que Dieu n'a pas oublié son nom.